Conciliateur. Teasho ne shoma losaka. Solution. Teasho ne hyondale. Osomba somba la somba etoka kombo. Losaka fudele. F. Ilabaki. Bien, alo Sankuru, parlement kana watetela loshi la 6, ngondo kadi 19, ambotoshi 6, lana la Kinshasa, katuneso émission net, nyeko toyela à travers le monde, ma la France, ma la États-Unis, ma la Belgique, lo YouTube, bakinois balobi TV, ndo lo Facebook, nous sommes en direct. Ndo une petite communauté, kana watetela ma lo Tanzanie, autour kaki Madame Anne Catherine Tango wena, weko toyela, mo signaler ka weko au moins sept personnes katoyela omaleko, c'est une très bonne chose. Nakandja otondo na mo même nga l'habitude atoyelaka dans n'importe quel pays au monde. C'est intéressant, nani toshaka wa retour. Koshombe anga da sa sur l'otomo. Kana là où il faut rectifier le tir, ou là où il faut continuer. Ça, c'est bon, lana Kinshasa, nyeko toyela dans toutes les 24 communes, ndo les quatre districts, dans les communes, dans les villes, provinces ya Kinshasa, ndo lakaso lo Sankuru, teno shamoyo. Taka kalwa ye makambo kambe, lakaso lo Sankuru, takeni consultation yakasalewa na honorable Daniel Aselo Okito wa Nkoy, consultation kakatombe ma lo secrétariat général ka UDPS, wa usha. Est-ce que kena kwa utekana tosala kana mboteta to akina da sangana ye masa odongo otale. Ndo sujet kina yeko actualité, fulata ko wandji gouverneur kakitela lodja, lo lancement la quelques figures importantes lo Sankuru, même si il y a beaucoup à dire là-dessus. Mais tondo kashumi, mais nous avons quelques annonces que nous allons faire. On a Dulongo Mbela ko shamo ya dikolo. Elo émission aso ohoku tosalaka shi tshesu hatolembe. Tayo oteketa dangilo. Ohoku toteketaka, hatotolemba dambite atonaka akambo amena wiko. Tayo watone wiko, ndo la shamoyo hiyama, li anangeso wane watotume wa message wa encouragement. Ndo tayo lomba li anangeso tshe da nyotetema la soutenir alo Sankuru. Ndo tokimanya li wana oka tokimanya, wakata nyote do ne tekolo dongosola ohashundja la dihole dimoda dimena da salaka wa émission aso. Tayo lomba li ototshe dambi djalonya, yone Paul Tosuwa, yanga li nyu, da otoro otombo djalonya, ahone hoku kasala, hoku motaka shi tshe, mais omo omo mbalo lesendji, et surtout ka engo kakweko lo tokimanya, nakasho sala ohoso, ayo ala dimena losaka hiyama. Très bien. Alors, tondo kashotola comme lo Sankuru, un grand sujet d'actualité, il est commenté à travers le monde. Rencontre entre le président Tshisekedi la Paul Kagame, autour waki Donald Trump et les États-Unis. Lakatame Congo, wa rencontre, wa accord signé autant de fois. Wana nongo mbe wakayela actualité oko. Est-ce que cette fois-ci, encore on peut s'attendre wa accord signé wa Washington, comme beaucoup l'appellent, takeni tout ce qui s'est passé là, makalo wandjangelo lana Kinshasa? Voilà, on est Pierre losaka. Allez, kano ayo permettre, est-ce que dimi mbiaka tokotatela message wa lonyangu, allez. Ndoko dika. Voilà, la kalangila ane, au nom ka lo Sankuru wotondo, présenter wa condoléances hiyama li docteur Blaise Wamba, li anangeso famille Kachunga, oyombo kotondo, wa ta présenter wa condoléances hiyama lo ndo Papi Kachunga, hein, so nangemi, la wa vraiment pas confiant, nani ke, a condoléances hiyama, takashisha onangeso wadaki docteur Blaise Wamba, li mama Ariette Olenga Kachunga, onela katotshike, vraiment kandji hiyama, et depuis le 30 novembre kene, mbakatotshiki onangeso, dimi mbeyaka personnellement. Ok. Lambotshoka docteur Blaise Wamba polo l'angilu lakande, je connais dimena heyama, dimi mbeyaka mama Henriette Kandji, vraiment, akashilela totshika. Et onyonso, avant ka fo tosha programme ka kotanda. Ok. Onyasa ula soso, teko lukunga programme, mais otanda weko l'avenue Peuple d'abord, numéro 2, le quartier Musangu, Sans Fils. Ok. Ouais, c'est ce que j'ai dit. Sans Fil, ok. Sans Fil. Excusez-moi, Musangu Sans Fil, lo commune ka Mont-Ngafula, voilà. Référence hôtel en vrac. Donc, atotshe, wane wakoka, mbeya ohakona wa mboto la contact la famille, nyu mbeya katoyele, ta onyosha wa précision kina. Voilà. Mais onyanyo temonso, otanda waki mama Henriette Olenga Katshunga weko lo Salima, lo avenue Le Peuple d'abord, avenue Peuple d'abord, numéro 2, lo quartier Musangu Sans Fil, commune ka Mont-Ngafula, référence hôtel en vrac. Très bien. Oso mbele kena katalangi présenter d'abord wa condoléances heyama le famille kotondo, docteur Blaise Wamba, Nzambi mbatoshaka, Nzambi mbatosaka. Famille Katshunga kotondo, Nzambi mbatoshaka, Nzambi mbatosaka. Kama onyo tokondja programme, nyu totometa yambitela ano ase Sankuru, ndosho tsheta yungalawo, ohanjole l'onangeso, c'est une grande sœur que je connais, moi personnellement je la connais. Je l'ai rencontrée, mbala kiambe ya omuyalaka la docteur Blaise Wamba, j'ai vu la maman, une dame très gentille, mais tosalaka Nzambi kiya kene ka tshanda so. Ndo wakafundi communiqué ka programme ya kolo français. DT, okobalancer nga photo wana, s'il vous plaît, soki eza prêt. Wakafundi communiqué ya kotanda annoncer, voilà. La famille Katshunga Oyombo Jean a la profonde douleur d'annoncer aux amis, familles et proches, ainsi que les connaissances du groupement Diongongo, de la disparition de leur sœur, mère, tante, maman Henriette Olenga Katshunga, décès survenu le 30 novembre 2025 à Kinshasa. En attendant le programme de funéraires, le deuil se tient sur l'avenue Peuple d'abord, quartier numéro 2, quartier Musanga Sans Fil, dans la commune de Mont-Ngafula. Référence, hôtel en vrac. En France, parce que otanda eko pondo la France, le deuil, pardon, se tient sur avenue Léon Blum, numéro 3, 91 220, Blettigny-sur-Orge. Voilà, communiqué ke so amboto château lo français, da disparition da maman Henriette Olenga Katshunga, maman, que ton âme repose en paix. En attendant le programme des obsèques, le deuil se tient et ici à Kinshasa et en France. Au cas où vous avez de nouvelles précisions, vous avez besoin de nouvelles précisions, la famille va nous communiquer et Allo Sankuru fera large diffusion. Voilà. Lusaka. Alors, toka le là, hein, accord signé, les États-Unis, en présence de l'initiative avec Donald Trump, président américain, plusieurs accords ont été signés entre la RDC, la Rwanda. Lecture la kona sala ye en bref de cet accord, ndo akoka so espérer. Voilà. Losaka heyama, yone Pierre dimi koshaka losaka parce que aha one tateketa rotetela kone shobu wa Congolais. Très bien. Kone awi wa lo Sankuru wa yo ya malolongo, c'est-à-dire hatokenja intéressé la wi weta lo Congo kotondo. D'abord, shobu manja intéressé, taka ya intéressé ulo. D'abord, eko dimena da sho signer accord, one wele wa accord wa ki. Eko dukane lo da ki mamboto signer wa njangelo. Mais awi eko kiambe loko. Malheureusement, yone Pierre, je pense que shombe yakatana tshɛ so fɛ ki la accord. Ayi. Anango ambo me accord wa ki ato tshɛ tata fɛtɛ lo ilano wa njambo ya tamoko nja ki ka ponjo ponjo. Ndoko, fɛtɛ kingo takamani wa champagne, mana mana la, ane wakajo wano, wakamenya nange, mamo choli mete wano ndo lokombe, wakano lokombe lo, no, no, huena midimi, so dimi kena nga so, parce que halenyi anange so wane watolosha wase hembele ne wana atolosha, vo tshikata lote one, vo tulangaka, bu, engo kila ngwele, we mi d'accord ungu, naka ase hembe wambeta wone hawi utolosha, eti lote wa shuta mbu atone nyosa ki wa minerai yaso. Ayi. Tukahana ki sécurité ka lo frontière kaso, nyoto djala kaso, kele toyono ashondosha, atu waki wa wane wakati hoja kaso. Aso wayenda, sho l'accord one, Contrepartie ka accord watotaka one, wapadima akosha. Contrepartie ka accord one ka bénéficier so shoko ko ana wa lo Congo. Eko ki. Ok. C'est-à-dire, tekosomba ki la wa minerai yaso, tekosomba ki la kene tshe. États-Unis amboyoya la accord one, sho la Rwanda kakatana no, sho la anange so ehembe balota, baka basokona. Wato ango sho wa bandit ndjo ehembe basokona balota. Ko lam'alo so, États-Unis yandja, wahatoyalaka one yoshimbola ana walo. Au lieu ka wendjo koko mbu tshone lalanga ki ko yambi djashi ya kone, ngane, ngane, bu, États-Unis amboyemana pakaka ya teko dimi nganda yo molendo dimi. Ai. Akahobe paka sho mboproposer one wayole ngane, ko nde djeta wandjo toka ki tola. Ana wakala, olamba shimbola, ndambo o réclamer aho, ndo. D'abord, totondoyalaka intérêt omotshi one ndayole ngane hungi. États-Unis yeta we, nda nde ndjo toka ki tola la Rwanda, lote one ketonuha nda wale. C'est-à-dire que lama weso lane, one la lwaso ale. One loye ndjo toshimbola ale. Dango dale woso aha dango da atshe waha dawo. Eko dango da malokete yaso dango daso, ongonya so mbale wo. C'est pas possible. Ko lama yo wole ko ongonya so, ko vo engoto eka yotokondja male wo, ele ki. Vo wale, koko sho ki kayanga so. C'est-à-dire que loshi la yotokondja. Dudu Longo mbayowandjange lo kene. Ko dimi ndja dimi te bu pourcentage osa wamboleka. Wakatokana wada wa or yaso lana tshoka tsha longelo kaki wa demanga no. Tshe, tshaka wo. Ko tambodécider one bu hatoyoeta wo dada ngondo tsho. Ete laso, est-ce que ki kayonga to? Ete ki pe. Ça sera encore pire, pe ndo Amérique atolosha, ndo Rwanda atolosha, heureusement. Nga so mbatomoyanga kayimba ye. Heureusement wambokoma lawo. C'est-à-dire que sho tambotoyayange ennemi okina. Wele awa Américain, wane wele loshi la yotoyotone tata. Oha na amboleka. Ambokoka nyu, laso to, hanyokoke kutokome lango. Ete aya vo wotolosha, ko ndo Rwanda otolosha, ete laso tayokoma la to ahende wele, one loleki wolo, tayoyalaka obligé laso, ese sho ayotoyokoma, moyen sho pango to, aya bu, labele Amérique wolo efula. Sho pe mbadjiholo ande, sho meda paka lo Kongo nga ande paka ndjihonyo, ku paka toto tekete. Laso, woma wokami, ele tambotoyayange dikambo so mbenami. Parce que jusqu'à présent, eko wambotosigna accord, mais jusqu'à présent, ratification atayala do débat deki ko laso, wo nyonso ndo oko pays kele l'obligation motshi wele contraignante. C'est-à-dire que, hone, we ha respecter accord awo koma mafimbo. Ndo oko, we kade kone, nakera ko we ha respecter, ko vo ko tshanya, ko vo ko sokola so bu, polo ndo nyateketa soso ndo kema. C'est-à-dire que, anange so we hembe, wele président kaki wo, emena kande teketaka kiambe ndo vo weko apparaître ko katu wele sérieux lo kene kata wayange parce que vo weko la dango da yanga odjale so. Alors, sho ndo mbayotsha erreur parce que sho tayokoma la difficulté da, asho respecter o kene kayolanga. Lokete kaso kene, anange so amotshi sho wa Congolais motshi hatoteta wo. Ko lama hatateta wo, ete taya difficulté, ase hembe wayotote wa Américain, nga da katanyote, wa Congolais haweta wo ka, vo ndja kanyo trahir ka, hawo respecter ka, tayoya la difficulté, do da tamidi to, wandja so angelo akasale dimena, leko meno wa da losha losha da ne nyanga ki. Mais, aha sho nyanga ki à tout prix, ki hawo kisombaka, ki ndja paka vo imposer ki, paka vo imposer ki, ndo respect hawo sombaka, respect hawo senga senga. Le respect s'impose. Ekomboka, avo ko lenya, petit vieux, ato lenya wo, one we pomana otuku, wandji Dudu moyo, ngane, paka we ndjala ndo we avant tout Dudu Longombe kako. C'est-à-dire que Dudu Longombe haka lokombo. Voilà, wambosondjaka lokombo l'image, omo wato meno one otone ko tulusembwe. Osomba ko respecter wo, mais sho to otasombe respect, losomba. C'est-à-dire quoi? Sho teko ana wele walota, ko sho bula wolo wando, ko tambotele nodo da so kana ekumanyi kemotshi ka lo quartier one, ayotoka ki tole. Ko laso ekumanyi kingo mbotote sho ana wakenda ane walo ahenda ate, otola yosomo mbidja londjola ngo dimi la yowokomola. Laso osombelo koko assurance wakiso. Lo sha yotokakatana l'ekumanyi kengo le Amérique. So, etambo shila ndo mbite ko shende ka, nani, one la lwaso ate. Loka wo dimena dimi la yokosoutenir, ndo dimi wambokesi. Alors, moi j'ai peur parce que akambo kiambe ato hawolange sho bayena letale. Mais kene kambotosinyama. Tambotoyadja oko dilopo, ndo halenyi, anange so we hembe ako, halenyi ase hembe ango, ohayoyala lotema da vo totshika ki, parce que vo hawoyange seulement minerai yaso. Wa condition yadja wo, eko condition hayo na te olonyo. Voilà, ndo condition kayanga, ambe na ko wandja awongo, avant, vo matosigna accord de principe. Mbakawayilane, vo matokana la walene lo Doha, tout ça. Koko nde ko mbitate, engo kamba ndele, lo akambo etana la, wedana so la Congo, Anto hawotoucher question de fond. Mbayambola mi. Question de fond yakosho. Eko na kana nde ko lengo kikina kahanda tote oso hembe. Ko nde tote, koko sho anto ya voiler face wa tototaka. Etinyi ka kete mbayanga anto ako. Kete mbatawayange la wa. Kenda doda toyalaka lo relation internationale, eko rapport wa force mbatotaka. Eko rapport wa wolo. Petit vieux, ana ngemi tshe, ana se Sankuru tshe wa nandjila. Hatoyalaki kipo ndjona kashobula wolo wata. Paka mobiliser alembe dimena. Pierre, hodja shima yela ne. Hatoyalaki kipo ndjo, rete naka mbakotebi nda anto wombi. Naka hatogagner kikengo la ta, hatoyalaki kipo ndjo. Wayenda pays ndjo, oui, wayenda wa pays ndjo, waki wa France, ganga ki wa coloniser le wa Allemand, waki wa Chinois, le wa Japonais, leur époque. Histoire, ouais, mais histoire. Paka nyambokomana, watototaka one mbokiyana tshipidi yanya. Lushilo mo tshiko nyambokomana, nyambokomana. Kone, famille anto ane wambola. Ganga la makata yo, la kata kiko nganso, nyakoseke koko sola nde koleka emang mangase. Lushilo nako komole coach wenda, womboka woma. Lushilo yo sinya wate bu, tata, elondjake. Na paka oto yako wembokomola pamusobi, e wanyade bambotsho. Aya lushilo kina nde hayo yo amondo yaka tondo. Nganso mbakatole. Alors, sho aussi longtemps, wele teka lombe da sho ndjalaki lo lomba, teka négocier da sho ndjalaki, lo ngelo ya mete, évolution wa société, wa se wolo, ce sont les plus forts qui vont gouverner et qui vont imposer leurs lois sur les faibles. Et sho teko parmi anto wa wodu, mbatemo wa ndjangelo ite lusaka. Mais oto ndo yalaka lo temps ko to ekene ko naka former alembe wamena, équipe eso mbawadango, ti so ndo totoyala yema dimena, ko sho ndo la anto ango ke to négocier. Allez, donc, mais dimi pour l'espoir. Très bien. Alors, aspect okina wa problème, même si tambotekete ma sujet ke so kambe, est-ce que aha sho sho ame wa Congolais kadi holo otadimbo, da wa voisin totwe, complicité, volo toyaka. Est-ce que après cet accord, owa ndjangelo haoke accélérer ema dialogue, nenda naka sho ame male te ka udjete ko ensemble, on peut s'imposer contre la dutia tote mala ndja? Oui, oso eko dimena, da sho mbidja sela masaso ko sho teke, na ndo dimi la yela nange so akina te kolo bita done tosa ola masaso ana wa se Sankuru. Eko dimena naka dambolana. Ko nyo toko djaka mutshelo mesa, ko saola. Mais da ta, haleke ndjala, lo mami akasongane kone no nyambodjase, sho wa Congolais tsho mbidjase ko kindjala. Saola ndola wane walo. Ko kwengo koleke ohomba tshe, ele sho ndjala la wolo wando. Voilà. Pierre, ndoko, sho kodjase, sho kosaola ka anto ango eko la calcul yawo kina. Paka sho kolo eta kokomana wo ko batshanya la ta mbayowotoka woma hawote hokito. Dimi lambo proposer ka lushilo motshe dime dimbo hoke ndo amo motshe akambela ate Dudu, totake ngo ke so vombe adjonga na yela akambo. Dite ndoko, dimi mbayalo wandji tshi kilambo tate kambidja ihele. Dimi wandji, tshi kilambo tate kambidja ihele la masaso la anto ango. Parce que na États-Unis ndo nadja la Mexique. Voilà. Vo todja paka sho lo ndjole ndo ya ngane, ngane, sho bi, lo libre circulation frontière eko ya hwe. Voilà. Mais la masaso la tiwe ekonda la kona. Ondo totoko diha kanga diha parce que anto ango ndoko kene kayototsha. Wa est-ce que sho teko contrôler ndo la hula kwa so yototodja ka wa, atodja ko lokombo lako. Voilà. Ndo da ta mi dimi te. Problème kele la so. Sho todjase la masaso wa Congolais. Paka ndo sho saola. Oso eko dimena. Elo ta osaola. Voilà. Mais a sho ndjo saola la masaso paka ndo sho ndjala sincère la masaso. Tokenda kene keta d'abord letei la masaso sho ame. Wayena wata ane wele pouvoir, awi tshe ko vo. Vo ane wa Assemblée nationale la anya wo tshe, le Sénat ka wo tshe, vo mba imposer. Lo wa gouvernement, lo wa province tshe, wa province tshe, wa tshe vo. Ko ahomba malaso, nyeko la, anto mbotaka dimi te plénitude ka pouvoir. Nyeko la to. Nyeko la plénitude ka pouvoir. Ahomba mato da nyu ndjala, da nyu tsha engo kemo. Vraiment. Moyen nyeko la wote kombo kone, wambo vale ne, wambo tosa le ne, wambo tsha ngane, wambo tsha ngane. Est-ce que hatoto risquer délégation da kemba na ndo, awaka tshotsho tena États-Unis, loko kota wambola après une année, après 3 mois. Parce que sur terrain, ana nge so asoda weko ndo paka ta, voilà, weko lo ndjakata na la watomboki angu. Kula mele weka lo ta, kono homba wadango da signer so nye, voilà, même si sho mbi akone kiho ya lo mami akaso. Mais eko la wa signer omo tsha tena mokone, enyi ka mo signer shawo, voilà, signer hiende, yema kika mboto. Mais wa signer, lengo. Anto wavola kamilene, donc, eko kandji he ya ma ndo da ta mi dimi te. C'est dommage. Engo to eka fonya mika ukatutshungula, paka sho ndjala wolo kondo ta. Voilà. Oso lo plan national, toholokilaka so lo Sankuru ne la kambo hashilaka, consultation menée par l'honorable Daniel Aselo. Consultation Anda kundja mandat ma l'UDPS, parce que Augustin Kabuya comme secrétaire général kakosha mandat. Même si atufula ekundja interroger sur le sens de ces consultations, parce que selon certaines sources, il devait consulter wa membre ya l'UDPS, ananga candidature commune da otumuka gouverneur, mais il semble que, pas il semble, takeni honorable Aselo akato consulter ka ato amotshele bu l'UDPS, même si weko l'Union sacrée, du coup, beaucoup de choses se sont développées, ndo akambo efula bokatu. Wana la ngombe, akoka so espérer lo, parce que dialogue ambosalema, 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 mais on ne sait pas, est-ce que ce dialogue-là, c'était la voie, kakahombe ana wasi UDPS kana Union sacrée lo Sankuru sangana pour une candidature commune ka gouvernorat? Bon, dimi lakade dikatshi dako, saka lo dimbola lakade dikatshi dako, lakenyi mission akaosha yone Kabuya, kanda sha inu ndami, le Daniel Aselo, consulter UDPS, wa membre UDPS, Lutumba, image su wana te. Consulter wa membre UDPS, la wa allié wakiwo, bakamoke. Là, ce qui, deuxième point, bahama comprendre. Parce que deuxième point eko, minda oho wasala composition ka gouvernement provincial. Alors, a comprendre te ke eko lo consultation, tata déposer ndo wa candidature, mais yone Aselo ayo consulter lahane dasala gouvernement provincial. Donc, da tami dimi te. Wandji Aselo eko juriste. Ndo anange so efula leko, wa yone Gilles Elodi, weko wa juriste, weko kiambe asi UDPS wane ma lo Sankuru. Nundu dami ko wa Freddy Lukaso, wana weko wa anange so wane wa koto kalasa yamena, weko efula wa professeur luhula la to akina yone professeur Ekoto, Malakole lana weko to. Voilà. Ko lo mete, nyambe enaka nyu consulter da be ya wi ya gouvernement provincial, au moment où l'élection ata ya la gouverneur ate yama, c'est-à-dire que nya osa gouverneur kiko ko nyu mbosha déjà lo mesa gouvernement provincial. Nda Sankuru ho tsho atondo la kambo wangane. Dimi totaka onyoma te. Apparaît ko ko yema ya aventure motshi yanga. Weko ko hanyoshi akambo a lo Sankuru au sérieux, hein, apparemment. Eko ko nyeko meno ko ka wiya ko, eko ko blague kimotshi ko totoko tshangango la melingane. Elo kene la mawe so mete mete, nya teye gouverneur, ko nyu tosala deuxième point katami ka mukanda wakawasha wandji Aselo. Et le deuxième point, eko da akambo yena na composition ka gouvernement provincial. Composition ka gouvernement provincial veut dire quoi? Gouvernement provincial, c'est que c'est seulement les gouverneurs. Mais consultation déjà, nyambotshila mbita lo premier point, finalité ka consultation ka wa membre ya UDPS la wa allié. Ele da nyu tana candidat unique ka kinyu. Donc, candidat commun ka kinyu. Mais pourquoi tondja deuxième point ka gouvernement provincial laso? Je n'ai pas bien compris akadala nge mbita lawo. Et de deux, yone Pierre. Engo kambisha yema ya pa ele lutumu lo sa de nunda ami. Wandji Aselo. Eko sala lutumu di biaka grand frère kami kingu. Nde ndjalaka correct, onya sala nda akambo ande. Mais onyomotshi vie ndjo yala ko kele ndjo lekaka yema kiambe. Parce que comment on peut vous imaginer da enunda mambo eko ta consulter, mais talenyi la mambo ndo consulter wa asi UDPS. Même si on ne veut pas dire parce que j'ai lu ça. On a akatoma invitation akina kahalangi tsho lo consultation. Bon, je n'ai pas encore eu cette information, peut-être naki kongaso. Ete paka nde d'abord ototo, avant kawe tosambisha akina, Yesu akata te sambisha la Jérusalem. Ndjalaka ye mohumba. Voilà. Avant kawe ndjola ka ana wa voisin lo tadimbo. Otoko tadjisha ordre lake. Konaka lake hawoko respecter lake weko douter laye. Ko mete weko sûr da wa voisin nde kakolanga, kana wa voisin nde kakena ohomba, ke atase famille kaye mete. Konaka wa membre ya l'UDPS, wa cacique ya l'UDPS, yele laye lo parti otoyi. Ko on peut dire qu'on est non, weko la jalousie, djale mingane. Konaka vo eko ko jalousie déjà, la masanyo. Kona dolo da yo tomba ma la Jérusalem, naka uhoso. Voilà. Na do, dimi, embe ka kombisha mi do kandje fula. Parce que naka entre vous, nywame d'abord UDPS, avant kandje osa wadi kuma idami dikina. Parce que j'ai compris, akato consulter wane wele bundu wa allié wa UDPS. Wakana to consulter wa ambucha ma kina wena ma consulter nde ndo wa personnalité, et peut-être ngangu bakenyi enunda misala, misala di mena. Mais est-ce que la finalité, ce n'est pas awo shoko image yone, on s'acharne contre un individu par rapport la wa discours yo kasondo, information walongola so. Alors que otoyala engo ka nyu tshuma na nyu tshe UDPS kotana solution. Enda wo nyonso, wa députés provinciaux, quel que soit, je dis et je répète. Je ne vois pas Ouandja Angilo mbeta wa députés provinciaux ko mbadjasha kati la mbuso no otone. Mais nde mpe akatoma par une personne interposée. Ok. Mais cette fois-ci, information wele lami, wa député wekombitangane. Vate, sho tayosona député, parce que tambohemba la anto tshe waya loya dja lo parlement. Sho mbosaka toujours, anto wele bu, waheye pa yaso wa député d'abord. Ndo wana ha maîtriser pa ya population. Wana kaya élu ma le population, wekola ima idée ya souffrance ka population. Kengo, ndo dalanga wombosa, gouverneur la vice yakinde, wayale wa député. Ekomboka? Wongi wa député, voix kwa hinde. Ce sont des députés provinciaux. Donc, on aura besoin de deux députés provinciaux. Mbayoyala wa candidat. Donc, one vice, one titulaire, mais watombe ma lo ticket da Union sacrée. Osombokami wa député wata. Alors, we, onange mokina. Est-ce que wambo consulter ko wa député? Wayo totsho tokana lo wandji, kana mbokana la Yonaselo, kana mbokana l'équipe kikina, kana non, lokombo lakimi l'onto. Mais wa électeur wekola position kikina kosa wolendo. Nga ndayoyala, hanyo toyala one non, ticket ndo nyambo trahir wandji, ngane, ngane. Aussi, lo kene keta so keta lo Sankuru elo yone Pierre. Sankuru aya bu gouverner. Aussi longtemps wele Sankuru aya bu gouverner, ko sho mpe mbamenda kene ka kele l'atondo. Voilà. Sho menda kene kele l'atondo. Naka hatoya da gouverneur ka sérieux, gouverneur ka wolo. Ete ondo tanga botolo difuku doleki pa tshe. Ko naka sho kondja gouverneur ka wolo, kote wolo, keya akambo ka kele la ima lo sembo elo réflexion. Ondo tanga tana solution, kemedja l'akambo wakiso. Alors, wana osomba fonyami, mais lo akambo ena na consultation. Ndoka espoir maleko. Halashi espoir personnellement. Likomba ete ndo ami ekolo saula la anango. Mais malheureusement, anako atomba malengo. Mbaya ndjoto te. Donc, un facilitateur ou onye wayale l'opposition kimotshi wambokosha ino ndo ami. Ambo identifier déjà qu'il est de tel camp. Ahandjali identifier, et surtout, information wele laso non, hashadi maintenant, ndjala ko, lorsque les gens viennent et font des propositions, ko wetonaka bu, wefundaka paka funda tsho, ko wendjosha rapport le otolaka kotome, wato akamenyi tendance yaki ko ngane, mais information wele laso, nga somboka so medi, bia ete ndo ami, ayo ya rattraper yango lo dernière minute. Et lo kene, je constate lo Sankuru, yone Pierre, onimanyia, dadi mikomela so. Ok. Lo dossier so. Est-ce que vous pouvez vous imaginer hier, lo 2023, kana lo 2022, ka owandji aselo, mbidja asela Papa Lambert? C'était impossible. Je ne dis pas difficile, mais je dis c'était vraiment impossible, ambotsho ndetale. Voilà. Par rapport à la tendance la wi akiko yema ya pa, onele nene bo tokoti koti, onele nene bo échange wa eteketa, haya didi mena. Et je vous dis, ka onto ndonga kala maketa ka Papa Lambert ministre, par exemple, et il a réussi, ka nde réunissait ka anga anange so, wa Yonaselo la na tsha, anange so ka anga walolo kenye, ne fût-ce que anange so walolo kenye, qu'on ait réfléchi, qu'est-ce que nous pouvons faire de notre lodja? Otshi kendjale yema kote keso. Aha, totene mi rigueur, donne, mo pourquoi botapaka lo kenye, non, non. C'est-à-dire, lambo tokosa ka anga laso. Voilà. Tshiko ndo dikambo dimwa da imba do tutumba. Papa Selo akaya la deuxième personnalité ka lo gouvernement. Ka kambo aki one Tshisekedi ane. Voilà. C'est-à-dire que ministre de l'Intérieur. Ok. Aki la maîtrise wa kambo tshe. Mais nondo ami, hadjashisha anango do, nondo dande to da lolo kenye. Qu'on ait to réfléchisse le développement da lodja, qu'est-ce que nous pouvons faire? Kana développement da Sankuru, dimonele suke lo wandji, dimonele lo gouvernement. L'opposition ko occupé mi, dimi mbeka booster dikambo dimotshi. Voilà. E nondo ami hasa dikambo so me. Wambo yo djase paka l'intérêt politique. Onto ndo yalaka l'intérêt wa développement da ngelo. Mbo djashi ohakamenyi ohondo longola anto tshe di mena ngangu, shi akinde VPM. Parce que VPM nde akikola carnet d'adresse. Voilà. Akikola opposition kadi mena ko leki tshe. Ndo ko ministre oto yala VPM intérieur mbosa téléphone ko nde kele lo dossier da Sankuru ko tongo intervenir. Voilà. Mais vie hasa dengo keso shi aka moko ngaka. E nondo ami, oh, ya ndjokana même la anto wakiko, entre parenthèses, metalaka tena kone hane hawosa ola kipondjo, paka l'intérêt politique. Alors, intérêt wa Sankuru, lende wo. Osomble regret wele lami, mbatami dite, oh, chaque image wele kone, non, sho toyale lekelo, na sho olanga tengi ya sho, ngane, wakamenyi lettre, lomotshi lakamenyi lakafundama kana nde pakafunde hale, parce que dibula, laka circuler les réseaux sociaux, semble-t-il, voilà. Wakenyi, voilà, voilà. Vous avez vu, c'est un dossier sensible. On a fait, ndoko sensibilité qui est là. On a fait allusion la Katako. C'est-à-dire quoi? Ayo koko chaque image one e nondo ami, ambo se tenyika nango one di sho ase lodja, ase Katako eko nanga to engia to enya vo. Parce que de l'autre côté, on parle de Gilles Elodi et de son équipe et tout ça. Alors, konaka sho ane wakaloshaka ndo dimi, nde no ndami papa Aselo. Ane wakaloshaka dia hatolange mboka dikambo dia Katako lodja, Lubefu, Lusambo. Hatolanga wiwa one, wane ngana, asele na, asengana. Ko l'image wo ndosha. Parce que otondo ya la kone. Réunion eko, rencontre eko, eko l'akambo wa développement dia ngelo. Je serai le premier, ko toyala ane ko tate vanter, ndombisha wa éloge le nondo ami. Mais aya dia politique, alors que lo politique, nyambodjaseka autant de fois, ndo ko kene kaka tombe. C'est-à-dire que lo intérêt wa politique, ko sacrifier ngelo, mbo teta welo, dia loka nde nala, nde mala masawo, wa démon. Toshana moyo la masawo, tout simplement parce que awiya politique. Pourquoi vous ne le faites pas l'intérêt wa ngelo loshi leso lo humba anyu? Osombele regret wa Kimi Akamalangi présenter la, non, c'est Sankuru, mais qu'est-ce que vous voulez? Union sacrée otomba gérer Sankuru, ndo ko opposition. Vous voyez, wandja Aselo eko consulter, hele ndo ko opposant. Sho wa Doudou Longombe taka tshula opposition. Teko kiame, mais je vous dis vrai. C'est-à-dire quoi? Lakaso majorité oto. Parce que on ne fait même pas allusion leso sho aso opposition. Moi, je suis de l'opposition. Laka tsho ko candidat ko opposition. Oui, t'as changé position. C'est-à-dire que ndo ko loshi la vote ele, ne fût-ce que tele. Allez, kana wekombo kale ele nda to ambe na koto mochilele, la ta contre la nani, c'est-à-dire que lo famille mba consulter ne wala masawo, ay vame famille, koko watula nango. Est-ce que vous pensez que lo famille ka consulter ne o vame solution ki mocha otomba, ndo ko solution, otomba associé ato tche, mais dia associé ato tche ha okoke, mais ekombi djase dia vombi ya uhakona. Peut-être wandja ka Sankuru loyi, hatei. Voilà. Ah, wana Longombe lakaso, otomo tshakataka ati, naka wambe na wa politicien, sangana wambodjase, lakaso généralement, eko paka pour nuire à l'intérêt de quelques-unes de personnes. Mais woma watu pule lo wana Longombe one, quelle que soit wa consultation, quelle que soit wa démarche, wambasala oto, wa député ka yo décider le destin du pays. Mais wa député ako, paka lo plateau kene ndi makalongola député dimotshi, ato ne vombi ako hakona tunga ka élection ya gouverneur, tumba ka ema dikuta. Est-ce que mbala kene wambo changer hongo ne gouverneur le plus offrant ka yo gagner kana one tukuke ba sho paka tambu la ta avancer? Voilà, je ne pense pas ka eko dikambo dia kuta. Hafonya. Lota na tami oto dia kuta tshiki one kitenge do tondeta. Parce que ato wakatshula falanga ndika one kitenge wa. Honorable Joseph Ombanya Molo a témoigné ça. Ato tonga lote wakuta tshiki nde hetshi. Tout naturellement. Heureusement qu'il y a un témoin là, chez honorable Ombanya Mololo, moyo. Lena ndjilande, ngo pami. Mais mbiaka, oto daka dia kuta tshiki bo, tshiki ndoko, parce que ndoko tu la kiko la moyen, wadi mena mo tshwa ko moyen, one kitenge ya dia moyen. Mais seulement wa député weko la deux problèmes ya to ya la kawo. Eko katondu elo, système ko autorité morale kingo, ango mbali ka déstabiliser wa député, ka lakasha consigne le petit kami, ko vo ndjo vote ko tu kaga ha vombolangi. Mais apparemment cette fois-ci, ohuenami wa député weko nanga dja décider, do rama ko tete, ohuenami, konaka vo wayo toto done paka nyanga falanga, salanga ne. Dimi bundo kola lengo kambita, mais ngo tuki ya mele, we ya kedala me yolango. Ato amotshi wa kiko tondo. C'est-à-dire que amotshi wa yo la sanctionner et histoire ayo retenir dia, il y a un groupe de gens, ya kete, ya kawele ka député, ya kawaya comporter, ou hakawaya comporter, et suite shombi yaka. Donc moi, je ne pense pas, je ne mets même pas cette histoire d'argent, c'est pourquoi j'ai dit aux candidats, il est ya préparer, we hendo kene ketshi ko, utachwa to ya la candidat, ya retirer. Voilà. Peut-être ombola komi le sujet que soit na ngombe, incompréhension wele, okutumba pa lo famille politique ya chef de l'État. Est-ce que hatu kunya dictateur, entre guillemets, dia ushilo motshi ndembi andu tati. La minyo ame hanyoka na bo, je vais proposer la solution autrement, gouverneur, kana atumbi male ne kutu tume, otomochile bundu lakaso. Onimanyia, ndo hayo mutatu, automboka dimena, mais ndo tutana tu, atani solution la Mbuji-Mayi d'abord, atani solution la Kananga d'abord, avant kane ndjo ya lo Sankuru ko ndjo tone, no, dimi dictateur paka lo Sankuru, hatuteta o. Sho-bu province kele ya part, kikina, ko lakaso kahoma menda wa sho-bu, no nembe ya kadi mena onya wa otanda wi wa tetela mbiaka ate, ko akamba mo ha woto wa, kanga wa kalo tshima paka ye tshoko ke, kambo mbiaka djo dégénérer, ko ndjo mola kambo ohumba. Mais ngo kele metele, sho-pu mbaka sala attention, dia sho ndjala sérieux. Voilà. Et tous les débats que nous pouvons engager, c'est le peuple qui souffre. Nous pouvons faire des bruits, on peut tout réfléchir, tout ce que nous pouvons faire ici, ekola to amo wa suwa. Mboka, ekola to amo tsha suwa. Mais tayo olomba liwo. Doda ko temite, Union sacrée mbakanga gestion ya province. Union sacrée mbele tshele ko ndo ko opposant. Mais we mena ke Union sacrée voix, mais mbaka tusha one kitenge voix tende kolo. Wamboyotshikala la ICPA, akambo ambota te. Vo mbahombatonyange onyonso, aya one kutula, one kutula, ne ça montre la suffisance. Ka eko conglomérat kimotshi ka anto, yema yo djo imotshi, surtout ma kasolo Sankuru. Aye, yema kiambe we koko wa aventurier nga, anange so ani manyala dimbita dikambo so, parce que anto wa sérieux, lamakata atshoka one kitenge déjà, plan kambosalemaka. Et moi, je suis témoin, kahola motshi akimi lawo, j'ai vu des députés là, wana, tout ça, publicité, kombo ya nange so amotshi one mete bakoka so tshinde. Mais à la dernière minute, la mêlée politique ekomo nde k'intérêt. Otoloto aya polo, yema ya acharnement, ya haine, yema ya désordre dakiwo, d'otodja sho, wana koka subir seulement akambo amena malewo, otodja sho lo confusion, to discuter à cause ka wa individu pour rien, alors que to discuter paka da sho mendone, otola monyo to shone nga da tshaso. Mais malheureusement, ekomena yema ya dictature yele lo ngilo, peut-être vo ate to fonctionne waki ko l'Assemblée nationale, là, non, non, ete ko koka candidat ko wandji, oho kimi lo lene lo Lualaba laka masuka, ka wakasale otondo wolembe, assemblée provinciale esala otondo wolembe ko totshika one, polo lo komelo ka législature, hatotshaka motion. We kusaka désordre ngani, hatoko, hatoko yela kimpondjo. Donc, naka ngelo ka so aya wohoso. Ete laso anange so UDPS, wamboya ndjo yaka ngelo, babisha kandji, ayonyotshika, engwa kona kayonyotshika, kayotoyonyohoka. Surtout anange so ane tshe wele lo pouvoir, lo l'Union sacrée, lo Sankuru. Mete mete ko nyotetemala la lofunge la tsha nyolongo. Ona kalene, ona kadiko. Ko sho lo komelo ka hatenyi ndo okema sho population. Voilà. Ko mete population ka Sankuru. Là, est-ce que nyoko kandja la courage ka voter to conglomérat ka anto ka nga ne mete? Onyonso vo mbahomambosa décision. Koko weko tergiverser, vo ame famille oto ika politique. Mais ona kutola lene, ona kutola lene. Ko population lama yotoya ko Doudou nyu, amboyotsha lo opposition, mais ana ko lo majorité. Sérieux kakona kawayena nyula to, kahoma nyumba sha to confiance. Imi toyambola ko ndo population kaki so nyumba todjo difficulté. Woshi décision yamena na masawo. Tshiki akambo wasawola so, sho bundo lohomba mbayeya. Vraiment. Mais weko mbatondja seke wambosana lene, ana mbotokutola lene, one funda lene, tout ça. Vous sentez que déjà harmonie bula masawo. Ka anto wa ngani nga dahoma nyu to wa respecter kanga la ngelo, ko tshoka ta longola no malongola mete. Losaka wana Dulongombe, province kaso onyomotshi. Mais lo to attaquer la, mais ate sho bu, mais ka Nzambe kwaso, taya avancer. Alors, totsho sujet kikina parce que onya tatshoka, mita yema tshitsha sho mana émission. Vraiment, teketa tout à l'heure da, wana ICPA, gouverneur en intérim ka lo Sankuru, takeni ne délégation da wokela kitela DG Freddy Yodi la honorable député, quelques figures importantes lo Sankuru. Cette fois-ci, est-ce qu'on peut espérer da tourner l'aéroport, par exemple, wala lodja, anga avancer, même si côté kadi, il y a pas beaucoup de communication quant à ce? Non, l'akambo akawatshu wakate otsho t'installer, je pense, bureau provincial, et allez, ouais, je dois dire ça. APCS. APCS, oui, les APCSC. Agence provinciale de quelque chose, kale kanangaso. Mais toutefois, je vais vérifier. Mais wakatshu t'installer antenne. Wakiso akambo wa, eko ka akambo akwenda na infrastructure. Voilà. Je suis très content et je voudrais ici féliciter mon aîné, Freddy Yodi. C'est un grand frère qui apparemment fait bouger les lignes yema. Mais malheureusement, ka tata mi nyangale nondo ami, ok. Je ne l'ai jamais vu, je ne le connais pas de vue. Nimi komana nondo ami halo weya. Mais kanga lo télévision, oha kana kumanya okondja occasion atanami. Atoshaki confiance le wa politicien. Atoshaki confiance le wa politicien. Et surtout, onya sala nde wa descente le terrain wa ngelo. Je comprends. Car il y a des leaders, il y a le coin, hein, pour mobiliser les gens, il y a des leaders, il y a tout. Et je comprends, il peut avoir raison. Mais takakondja wa descente ya wohongo mbale fula. Mais on n'a jamais eu gain de cause. Voilà. Wa lancement ya wa travaux, oshaka oki image, naka wamena dongi da anto amotshi, damboholo anto lancer wa travaux, yaka anto wambotoloka. Hatshoki tsha tondo pondjo, non, j'ai dit, papa, aha oso otadi mbo wasa kole la di, nani lodja kole, polo, polo la nani, polo ndelo hate kana mbosa ma combien de kilomètres, hateye, etadi mbo kiambe, kiambe, wene, wa ena kena kambo tsha mi wamboholo tshe. Il y a toujours un problème katumba. Haleye, nondo ami Freddy Yodi. Kanga mele so sho wa Doudou Longomane, moyen akena bu, c'est difficile. Tambena Sankuru yema ya temps kambotola. Tambo comprendre na wiamo tsho to mimbola lo toko tete vie, naka akambo ena na gouvernement central. Tshoka wemela gouverneur. Wa leader de coin, wa imposer ko voto mobiliser, bon, awo kone la, nde halangita associé, donc, voilà, ndio créer wa nuit pour rien. Mais naka dimi Doudou Longombe, paka wadji lo place kakenu da mile yone Freddy, la umbola diteme, nyu nyamboholondekana bala combien. Ko suite favorable lo holo elo anyu, watu nyu holoka shitshe. Wa yotona hashu. Mais nyambosalaka suivi lo niveau kakona. Parce que nyeko lo niveau national, weko député ko sénateur. Ko nyoko holoka to lancer wa travaux. Ndoko lo shila kwa to sha sapi. Ndoko lo sha kwa to tone tambo tsho to hembola ruban. Otadi mwambo di hwambo shila. Ko laso, ole mwanyu wa tshanyu, ekona, atekete population ka Sankuru. Mais leko lo mbo féliciter heyama, lo kene kasala, idée wele lande dasala dikambo dimotshi la kade, parce que l'opposition kende, leko mene ko booster. Voilà. Ndo information wele laso, ole mwe ko ta continuer avec Andy Construct, yone a dimanche lolo ywakinde, weko ta tetemala lakamba ole mu wolo wefula. Voilà. Et d'ailleurs, très bientôt, je pense, ndo ta yokondja wa information, ta kokone, en fait, wa nani wa kahombe financier, wambota te bouger oho wa vomenda oho wa, wambodja lo nya dande salele mu. Voilà. Sur l'information, mais atadje akambo akola nyamboka so, mais on est bientôt wanga mbosala. Naka vo mosha, parce que kosala la yema ya mwa ye yande, eteta yena, ele mwa yo tshotsha la tondo. Ndo ta yolomba le ana angeso, nyotshike Andy Construct asala etumu yande. Voilà. Nyo moma lo to kanyita, to mbanya lene, to mbanya lene, data yaga paka problème konge. Ne faut pas politiser akambo ena na développement, akambo ena na ngelo kaso, nyo tolanka paka dikambo dongi la, mele we hongi lawo. Vous aimez toujours qu'on vous amène les opérateurs économiques, ya vo, ya djanyu la benga nyele, we menda konde kosha 50 000, kosha 20 000 la, ne kole mu hasale malengo. Arrêtez avec des bêtises des fois. Pourquoi? Mais shota yo tshika la pako ko nga, ne mete mete. Onyo tshika, on a dimanche asale lotumu, calmement, kele tende résultat wa yo tomba kato yo tone. Ok. Losaka, losaka, ohambo yo tsha ndo, ta yo kosha marché, okina, ta yo sala ngani. Je pense que si on les laisse travailler, je vous dis sincèrement, si on les laisse travailler, on aura un bon résultat parce que c'est quelqu'un qui a prouvé déjà au niveau national, dande ko capable ka tsha dikambo dimotshi. Il est vrai que crainte ka population wo nyomo ntshiku kambo kama wana longo meneda naka we membe ako kondo alu wenga nde kami dimi, nganda ka me akambo. On a comme impression que wa projet fula ya malo gouvernement central, iwonga gérer la no ase Sankuru, hatshoka dimena. D'ailleurs, ici, j'ai toujours félicité Papa Marc Mukoyi, sans pour autant faire une comparaison, parce que initiative ande ya tshumba construction, vous sentez que ekota avancer, nde kando wana longola kutama lo gouvernement central, mais crainte katu, kuka monga un peu fondée du fait que, na yo kome na adi, eko kwa kambo wasale ma ye ma dimena, oko ka ambole ka, ayonga paka oko ko gérer tant ko, mandat ambo shila ko, shino ka même conséquence oko lo wenga. Oui, ndo dima ola féliciter Papa Marc, lele onyonso, dango da nada wa orphelin, da mbo kumi fula kama bato la Tshumbe, wa yo kahanya, wakata tela lo dja Tshumbe, Lubefu, we kota tshupulu nda kata kwa kami, li kata yangana la wa orphelin, da vo mena mo hali wa orphelin tshe wa moshisho. Voilà. Orphelin te kwe fula we. Wa orphelin wa moshisho tshe. Alors, lo question kake, we kukandja la raison, mais engo ka tototaka, yone Pierre, dimi la yembe akambo to te moto yi, kuke oyakiso. Tshikitana. Leki fona. Voilà. Sho mbi aka tshala sho tshana wase Sankuru. Kuku awiye fula leki fona parce que je connais, on a dit construct, da dimi mboto kolo teketa uhoso. Uhambi ye me ya rigueur yele lami, lo nyanga information de lo sincérité. Etelaka nya awiye fula wa mundu sala d'abord la ne. Et aussi, jusqu'à présent, wa information wa kila mili, ndo wa preuve tshe, wa tawo shone, wa mo shakene, ngane sala. Alors, otolele oha lombe elembe dana ka we ikola, donc, we ikola pourcentage kimotshi ka lomba ola entrepreneur, dande pata hata, donda mundu hata hata, et il est en train de continuer, il continue, disons, à travailler jusqu'à présent. Et les gens, je pense, ane wa ele male ko we ikola information, do we iko mena kene kita. Engo ka tami ka teke so ata atuwe ikola raison d'avant de poser la question. Voilà. Mais ce que nous ne voulons pas, c'est quoi? C'est-à-dire que totolo wa chantage, la explication, la imputation, motshi wele, naka paka décourager entrepreneur. Hawo yo, hawo sale lote wa volonté ya ngelo alongoswami. Mais yoko sala lote wa volonté, c'est avec l'intention de nuire. Voilà, c'est ça le terme que je voulais utiliser. C'est-à-dire avec l'intention. Elo paka engo ke mo kaka la, na image wa entrepreneur, na image wa entreprise. Na nya Andy Construct, atondja la crédible, aya le paka ngano akoyoke, onange mi yone polo lawo, aya mba okukonde, osungu, osungu, il s'est distrait beaucoup dans déjà konyo osungu, nya tshele tete la wakinde. C'est-à-dire que eko paka atu wangangu, wele kene tsheka tsha watu kolo, paka ndembo to osha. Voilà. Alors, yema ya tonjo yeko yema kiambe ko, ko tondo ya la kone, wendja la critique, bon, pour le moment, on va critiquer Andy à quel niveau? Andy Construct. On va critiquer à quel niveau il n'a pas encore reçu l'argent. Est-ce que les travaux qu'il fait par rapport la évolution, ndo dimi ndo wele la plan, eya ngande wateta kamo. Alors, évitons d'interpréter, de dire des choses, et les choses pour la maîtrise. C'est là où je ne suis pas d'accord là, Nangeso. Voilà. Mais au moins, je pense que batshikala toujours vigilant, ça c'est légitime. Dia sho mboposela nde tshalo tumudi mena. Très bien. Alors, alo Sankuru, parlement kana watetela émission amboshila lane, même si je voudrais, tunuka sho, peut-être la toute dernière parole, wana longombe, féliciter honorable Joseph Nkoy, nyumenaka eko honorable ma lo circonscription électorale ka la Katako, ma lo Sankuru, mais eko député national, wa intervention wake ndo weko tsho ahole tshi à travers la République. Nyakenye ma trouble akatombe, peut-être on n'a pas eu la chance d'avoir les images elo. Ye ma trouble akatombe o Kasaï Central, ndaka impliqué personnellement polo, polo, polo mbeta autorité sur place, bourgmestre, mbeta seka nde wa collègue alo coin, alo Kasaï Central, na katetela wo tshumba, dango datetela wo menacer amotshi, datapana wo tshumba na amotshi, omotshi akashisha ndo loseno. Et honorable Joseph Nkoy akasala effort tshe dia mbeya nganda ele dikambo ndo interpeller le responsable de ce coin-là, dia vo tute nganda ke dikambo ndo mbadja en garde dia de pareilles choses monga continuer shi atundu. Donc, c'est otomotshi lele, kanga ditotaka ti naka teko la député asatu, wa députés nationaux ma la Kaso, ondo wana Joseph Nkoy eko tola tundu parce que dimambe na kambo asala nde, tale naka nde mbita dikambo ko hatshwa do polo komelo, mais ato efula mbitaka, ko komeka la mamo. Alors, voilà, oui, je voulais aussi les féliciter, honorable Joseph Nkoy, j'ai suivi ça. Félicitations, pami mbiaka eko, c'est notre génération, hein. Demi nangaka, onyatshe wenami loto ama hata hata ngangu. Je suis fier de lui et je pense qu'il va faire beaucoup de choses. Essentiel, il est parti politique kakindi wawudjaki poids. Yelo, parti politique kakindi wawudjaki poids. Le parti politique eko école. École mbindi, et ça, dans un parti politique, kamete, nyu be ka produire ka ngoto ndo wa olembe. Ko nyu mbo ndo tsha député dia nyu. Voilà. Ko nde to défendre, et c'est l'intérêt d'ailleurs du parti. Et ko hawa parti yele, tabeta calcul dia tsho tsha todo ko nyiko beta machine paka lo 2028 nga dia ototshala ko atolangi mbe na ngane. Bon, ato ayota dudu wembo tokala ka ba parti binju Kongo la konungo. Mais tout simplement, c'est ça la vérité. Kayo mutete courage, honorable Joseph Nkoy. Et je vais demander dia anangeso nyu mbokime et surtout anangeso wa l'ADP nyu kime dimena. Très bien. Alors, alo Sankuru, monsieur Amboshila, je ne sais pas si vous avez tout dernier mot, que téléspectateurs. Losaka heyama, anangeso tshe. Lakalangi mbite yone Nsepia. Voilà. Yone Nsepia kakomela lodja vidéo yeteta. Yakatenyi ohakanda hulo malundeke lana, sincèrement, grand frère, wambo décourager wolo wa mamba. Wambo décourager. Gouverneur, anya to ango tshaka ta tshokola do wanji yodi, Freddy yodi, dango ato. We wondi we mbaka kakete baka hombe balongola. We polo ko mboso honneur ko tsha witshe dimena. Mais image akatenyi naka we komete. Ete nondo ami wambo trahisse. Ambo, dimi koshaka confiance fula. Laka koshaka confiance fula. Et je disais toujours ka ta utshikala loto la yokuka dimi mbele onyomo tshone bamo minda kana dikambo dia mbotomba. Ko nde ndja wa Loango, mais laka comprendre, laka comprendre dia inondo ami, ondo dimi mbele vo beka nyomi na ndo dimi ndo nde. Donc c'est tellement compliqué. Moi, je voudrais peut-être, kalola yema mbisha wa téléspectateurs idée. Ce qui s'est passé, c'est que le gouverneur en intérim, Isepia, akahula lo Sankuru, la délégation, takeni le DG Freddy Yodi, honorable Lambert Mende, ndo wa député kina akahula ande. Mais nde en tant que gouverneur de province, ase membre ya délégation wakite tono kande. Nde ho washi wa honneur militaire watoka gouverneur ambo kuma kone wa honneur atuchia mimana nde tomba tundu. La même chose qu'on avait reproché la fois passée, le wana Kitenge. Lo stade, oh, micro wa gouverneur. Tohomba micro. La même chose, wani Sepia. Awo shoteke ta micro bu abuche. La question que je me pose, mete, tata ko kanga, menda hato tshaka to lekelo kina. Menda kanga tsho hato tshaka to lekelo kina mete. Ko wa yo to, we gouverneur, wo ta yangana kaye, gouverneur ambo shisho, aye to manyelene, akiro nange somo tshone, lo to eta nde ko to shisho ko ne to yanga gouverneur est porté disparu. C'est-à-dire que on ne le dit pas pour dénigrer. Nous ne le faisons pas pour, je ne sais pas pour quel intérêt, di ma, et nous. Peut-être nakatike wa ko honorable, mais on est que kuma ni le nde na to ko tomba. Ekumanyi bu la kambo ango, awi ya pouvoir akambo ekumanyi bu. Ndo mbucha, mi papa Lambert mbe yaka. Papa Lambert, mbe ya, ongo vie ka kimeko, mbe ya kabeta calcul. Non, ongo pami. C'est-à-dire que calcul nzo tshe, vo mbe yaka. Otoko mbite, adi mako she exemple, mo tshila ne. Vo organiser marche ka soutenir FARDC. Voilà. Ko Papa Lambert, toke lo Top Congo ne, non, ake inviter gouverneur. Alors que ça, c'est fort en communication. Oui, oui, alors que gouverneur, oui, mais c'est une communication politique. Je parle de la communication politique. Kaka maya la formé. Ane mbiteke ko kikwe kumanya kalongo. Ongo mbucha midi mbe yaka kamba andi. Alors, comment we, ko gouverneur, we mbata tshutolongo la ato ako. Grand frère, pourquoi yo décevoir nga ne? Et là, la faute à lui, au protocole d'État. Non, papa. Le pouvoir s'impose, wonde. Et le pouvoir est incarné par des individus. Aho ne nga ne, we me ndo to atolongo ne dimi tsha erreur la no ambe tami. Aho na to ba yoko tone, otoko to tsha nga ne. Mais même moi, protocole d'État, kama ko tshe. Mais ce sont des services, yelo Sankuru, nyele la nyande. Voilà. Alors, il a sanctionné qui? Personne. Bon, est-ce que ce service wa ke yone, wandji kondja ye? Kama toko mako wandji lango redo ka yo de tshalo ndeke. Voilà. Koto tatu davo kunga. Koto wosa. Très bien. Kono wandji holoka. Ko vo mosala si, ko nde polo, fanfare, ko nongolo wandji, ko shidi awi, ko vo ndje tsha consigne ne bo. Nyo holoke. Voilà. Mais, wandji aso, to manyele ne, hale kana ya hololo ko, wandji, ato awe indone gouverneur akatshitshi. Wandji shisho. Et c'est très grave. C'est pour cette raison que j'ai dit que la olomba le wandji aso. Wandji, lo, hawe yala osambisha naka weko gouverneur ka province. Très bien. Hawe yala sango, hawe yala howe yongo. Vraiment, wayo regretter naka ete nyikene hata tshiki, mais empreinte yake yadi mena, da shoku hokone, la makiso lycée piale, ndona mbo tshongane, mais ayo koko tshika ngangu budi mena, yala wiche, ndoko kena ka yoko salutu, wemba kanga Sankuru. Losaka. Alors, alo Sankuru tambukumela ne, je voudrais rappeler le wa candidat gouverneur alo Sankuru, wana bo gereka, wana langa kalwa comme gouverneur. Ndo wana hata gereka. Parlement kana watetela Sankuru te kunukunga. Alo Sankuru nyo elane. Wela mbo gereka yo to te wate henya hamasale ngane, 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 ngane. Ndo wele hata gereka province. Baka weto convaincre lo kene ka ombe sala. Ça ne suffit pas seulement de dire kene ka yo sala. Ma confiance tonga ka plus le ato wana mbo gereka, shombi ako haka da gérer, one ona ka gérer, mais mere la kikola ne la, ne la, ne ndi kuka nongosola. Mais la hata gereka, mo ka toujours ema pa da tukusha confiance, doka nyita sola ne lo plateau, parlement kana watetela lo Sankuru, nyoye, nyota no Sankuru, ayo nyo sala naka nyayonga wa gouverneur, nyayonga gouverneur lo Sankuru, nye kwefula à travers le monde, nyo to contacter, plateau eko disponible, ta yo discuter anuku, otolo tumbita no Sankuru, qu'est-ce qu'il pense du développement de la Kaso 65 ans plus après, développement bu, peut-être l'autre aso shwame. Tambokomela ne, Nzambi atulame ta yo homa na samedi prochain, nyaka tuedi malo monga fula, ndo mala lemba, ndo malo kisansu. Au revoir. Chaîne millionnaire. Même poulet, chaîne milliardaire. Solution. Lusaka.